An t-seachdain-sa bha mi a' leughadh an leabhar seo, Luasganach Mise, le Màiri Anna NicDhòmhnaill. Leabhar cho èibhinn 's a ghabhas. Leabhar do dheugairean a th' ann, chanainn, agus gu h-àraid do chlann-nighean, ach chòrd e riumsa agus tha mi gu math sean a-nis. Ma tha sibh air am film Mean Girls fhaicinn, bidh fios agaibh dè seòrsa àrainneachd a th' ann anns an sgoil far a bheil Sarah a' dol. Tha caraidean aice anns an sgoil, tha Mòrag is Ellis is Katie, ach cuideachd Lex is Bex, no Alexandra agus Rebecca, agus 's iad na bana-bhuidsichean. Agus tha na balaich ann cuideachd, Alasdair Bàn agus Callan agus Dexy agus Fantastic Frank agus Angelo. Agus anns a' chriomag a tha seo, tha sinn a' dol a chluinntinn rudeigin mu dheidhinn Angelo, agus dè tha Sarah an dòchas a thachras nuair a tha cothrom aice beagan thìde a thoirt seachad còmhla ri Angelo. Robh dragh orm gum biodh Diluain na latha doirbh san sgoil? Chaidh e seachad ann an ceò, Dimàirt às a dhèidh. Saoilidh mi gun do mhothaich mi dha na bana-bhuidsichean am monmhar ann an còrnairean, ach bu shuarach agam iad. Bha an sgoil a' dùnadh feasgar Diciadain, agus bha Angelo a' tighinn a-nuas Diardaoin. Magadh Mòrag is Ellis mar a thogradh iad, bha làn fhios agam gun ann a bha iad gu tachdadh le farmad. Angelo Davenport, abair ainm! Fuirich ort, Sarah, nach e seòrsa de sofa a th' ann an Davenport? Agus thòisich an dithis air gàireachdainn mar nach biodh iad air càil cho èibhinn a chluinntinn riamh. Tha mi fhìn den bheachd gu bheil e gu math ìseal a bhith magadh air ainmean dhaoine eile. Oi, Sarah! Dè tha fios agad nach eil e uiread ri sofa cuideachd? Chan fhaca sinn ach aodann san dorchadas. Tha Eadailtich làn spaghetti, seall fhèin a' bhrù a th' air Pavarotti. Seall a' bhrù a th' air Alec Bràthair Dathair, beò air buntàta, aodach, aodach an dithis agaibh. So, sin an seòrsa còmhradh a tha dol eadar a' chlann-nighean anns an sgoil, agus tha a' chlann-nighean a' coimhead air na balaich, is na balaich a' coimhead orrasan, agus tha iad uile a' tarraing aig a chèile, cò tha dèidheil air cò, agus cò tha a' dol a chur sanas Lonely Hearts sa phàipear ionadail agus rudan mar sin. Agus tha Sarah bhochd stuicte anns a' mheadhan, a' smaoineachadh fad na h-ùine nach eil i bòidheach gu leòr, a' gabhail dragh mu coltas, agus tha a màthair a' cur dragh oirre fad na h-ùine, ag iarraidh oirre na nàbaidhean a chuideachadh le babysitting agus dog-sitting agus tha a h-uile rud a' dol ceàrr, às bith dè tha Sarah a' feuchainn ri dhèanamh. Tha e èibhinn, tha e cho aotrom, agus 's e an neo òg, tha mi a' smaoineachadh gu bheil cuimhne againn uile cò ris a tha e coltach nuair a tha na rudan beaga mionaideach a' cur nàire cho mòr ort nuair a tha thu aig an aois sin, agus tha e doirbh a bhith a' faicinn dealbh nas motha na dè chanas daoine an ath latha san sgoil. Ach co-dhiù, chòrd e riumsa glan, bha mi a' gàireachdainn, dìreach mar a bha Ellis agus Mòrag sa phìos a bha sin, agus tha mi cinnteach gun còrd e ribhse cuideachd. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.